Armelgern, né à Morges en Suisse le 1er avril 1911, mort le 9 octobre 1980 à Tourtresse, dans le Lot-et-Garonne. Armelgern ne s'occupait pas de lui-même, et il faisait à peine une distinction entre les quelques 9 recueils qu'il a signés de son nom et les œuvres qu'il traduisait. Il est même infiniment plus connu comme traducteur que comme poète. Les amis d'Armelgern, Bernanos, Léon Bloy, et ceux qu'il décide de traduire, Paracels, Novalis, Hölderlin, Kleist, Rilke, Hoffmann, Melville, Lao Tzu, Kawabata, sont ses frères. Quand un auteur l'intéresse, aucune langue ne le rebute. Il s'agit de s'incarner, de porter la poésie loin devant soi, comme un témoignage. Se taire au fond de soi, comme jamais encore depuis le premier jour. Se taire au fond des sources qui écoutent. Ouvrir le sanctuaire insaisissable de l'insaisissable. Ah, laisser venir l'air et le parfum qu'il porte dans le creux du mystère et de la foi. Il sait. Et il s'arrache au roulement brutal et incessé de ses échos, celui qui mâche et mange le venin de la langue parlée. Et le silence qui commence, c'est la parole enfin qui se met à parler. L'invisible ouragan d'un verbe sous le vent qui ne se lève plus à l'orient du mensonge. Où vas-tu, patience impatiente? Et sur quels océans toujours errant debout dans ton silence? Loin toujours plus, et de tous ces rivages que ton rêve a hantés, ô mon âme, comme la caravelle poignardée des nuits. La solitude des tempêtes et la passion des calmes sont en toi. Pourquoi le silence plutôt que la parole? Parce que la parole est un silence pluriel, un silence multiple, et le silence une parole simple. De même que toute la nature est désormais sous la machine qui l'ignore et la détruit. De même est-ce sous le mécanisme de la grammaire et du vocabulaire, en se taisant beaucoup, qu'il faut aller chercher le tout dernier semblant de notre réalité qui y suffoque et y expire. Quand le poète y réussit, c'est un travail de géant qu'il accomplit, en remettant les mots au service de la chose, l'homme à l'écoute et le verbe dans sa volonté. L'ordre spirituel, il existe vraiment, et plutôt 2 fois qu'une, dans le rangement même de ces hiérarchies et comme un commandement auquel il faut obéir. Un enfant le connaît souvent d'emblée et d'expérience faite, il obéit spontanément à son insu, en plénitude. La vérité de tout enseignement, c'est qu'on ne peut rien apprendre à celui qui ne sait pas déjà. Rien. Les véritables maîtres savent pourtant que tout le monde porte au fond de soi, comme une trace indélébile, le souvenir lointain d'une langue sacrée, que son appel est toujours présent et son rappel toujours possible, que des racines oniriques plongent jusqu'à cette souche unique et nourrissent nos rêves de ce sanskrit imparfaitement oublié parce qu'il est, en dépit de nous, parfaitement inoubliable, commun à tous, quoique décidément hors de portée du commun. Hors de cela, pas de leçon.
L'enseignement ne commence pas avec le professeur, mais chez l'enseigné. C'est pourquoi le véritable maître est celui qui se tait. Et le plus grand de tous, celui qui n'est pas là. Seul. Poésie, seule, poésie. Amoureuse, savante de tout ce que la science ignore. Respectueuse du mystère. Paysanne de l'invisible. Imaginant l'imaginaire. Domicile de la pensée. Prêtresse du réel. Dépositaire des orients vertigineux et impatients de l'âme qui appelle et qui connaît le nom dans la caverne de sa chair. Orpheline aujourd'hui, abandonnée à ton unique autorité sacramentelle et salutaire. Ô toi, le tout dernier soupir du souffle saint de la parole. Dans un monde où tout le monde triche, n'est-ce pas le tout premier devoir que de cesser le jeu? Et dans un monde où tout le monde ment, le poète commence où finit l'homme de lettres. Dans une discipline énorme de silence, où l'être s'aguerrit, afin qu'un jour, quand l'heure vient, si elle vient, l'élu de la parole puisse appuyer chacun des mots qui le jettera contre le monde de tout le poids de son être, du poids entier et plein d'une existence vraie, vécue et accomplie réellement. Il est trop tard dans le vieux drame de l'humanité pour qu'on puisse aujourd'hui se contenter de vœux et de souhaits. On demande des hommes. À dire sur le noir, il y aurait beaucoup. Mais plus peut-être encore y a-t-il à se taire. Puisque le sombre est la couleur de notre temps qui se dévore dans son ombre et disparaît lui-même sous lui-même en ignorant son deuil, il est vain de le peindre, il est vain de le prendre autant pour ce qu'il est que pour ce qu'il n'est pas, dans son inexistence opaque et sans reflet. Quand la lumière dont s'éclaire la lumière se retire et s'éteint sous un ciel désastré, la ténèbre invisible avance ses troupeaux. Le plus difficile est encore d'amasser les silences. Tous les silences des sortes diverses et de les rapporter intacts, un à un, par dizaines, par milliers, les plus petits et les grands, de les recueillir soigneusement au passage et de les rapporter délicatement chez soi, sans les briser, sans les ternir, sans les froisser. Sortir à l'heure justement propice et se jeter à vif au milieu de la foule dont on ne sait rien encore. Marcher, suivre des rues et d'autres rues, des pentes, des courants.
s'arrêter, suivre les pistes, s'écarter de l'invisible, s'approcher de nouveau ou de concert ou par surprise, fouiller dans la masse effroyable des bruits, perdre et gagner, marcher, s'arrêter, marcher dans cette nuit comme pour s'y perdre sans jamais s'y égarer cependant, ne rien savoir et toujours tout comprendre, guetteur silencieux et averti avant qu'il soit trop tard. Il faut atteindre par degrés attentifs à cette supérieure perfection de soi qui est l'état anonyme, royal dans le monde. Le plus difficile est véritablement d'amasser autour de soi les silences et de partir comme il convient. Les rencontrer n'était déjà pas si facile, les découvrir d'un coup là où ils sont. Mais les reconnaître et les saisir aussitôt tels qu'ils sont avant qu'ils ne s'échappent. Puis, quand la tâche secrète de cette nuit-là est enfin totalement accomplie pour cette fois, anonyme, anonyme, comment le sais-tu? Savoir avec quelle sorte de précaution muette et incomparablement intelligente on pourra les maintenir néanmoins en bonne intelligence réciproque, préserver les uns des autres tous ceux qu'on aura cueillis et les ramener intacts dans la chambre. Des silences vierges, particuliers et purs, qu'aucun bruit ne pourra dorénavant déchirer, qu'aucune vulgarité ne pourra plus ouvrir. Les voici dans cette chambre où depuis tant d'années, silencieusement, ils se sont accumulés autour de la table avec leur invisible rayonnement immobile et propice. Faveur insigne de toutes les compréhensions. Ces silences qui sont le résultat final de toutes les années de recherche, le seul résultat véritable et utile. Les silences qui sont l'humus de toute pensée, le parfait humus composé religieusement avec l'essence de toutes les vies qu'on aura rencontrées, croisées, suivies, aimées, comprises, souffertes, et qu'on avait ramenées individuellement de là avec tout ce qu'elles contenaient de profondeur, toutes ces vies, devenues quoi? Qu'on avait silencieusement replongées de la surface dans les profondeurs, à travers les pourritures, sans les souiller ni les meurtrir. Les silences qui sont la vie de chacun distillée dans la vie de tous par un seul héroïque et malheureux soldat, par un seul, qui est né seulement pour cela et qui travaille, infiniment invisible, infiniment inutile, infiniment sauveteur. Les silences qui sont une première porte ouverte au dehors du temps. Et puis, silence sur moi. Et c'est un peu tout cela qu'il fallait tout d'abord apprendre afin de ne pas se heurter toujours aux premières apparences qui ne sont que des hasards concertés. Afin de parvenir, en dépit de toutes les sollicitations déconcertantes de la face, jusqu'aux transparences finales, de passer outre et d'y flotter. Navigation, navigation immense au-delà, d'où l'on ne rapportera rien sinon des coquillages en forme de monstres et d'oreilles, où bruisse encore le souvenir des lits et d'un bruit. Navigation perpétuelle et sans retour, et rêve de navigation. Des portes s'ouvraient toutes seules, à travers lesquelles on ne passait pas. Mais au retour, les portes étaient fermées. Aucun géant ne les enfonça. Mais devant la dernière porte fermée qui ne veut pas s'ouvrir à ce dernier effroi, si l'épée frappe le miroir, alors quelqu'un parmi tous se lèvera comme doit se lever un exemple, qui remportera sur sa mort la grande victoire de mourir. Et il s'éveillera.
quand tu découvriras que s'ouvre l'étendue et que le vrai fleurit, que le réel s'emplit bien en deçà de la parole toute simple. Quand tu écouteras chuchoter le silence comme un enfant, exprès pour toi, reconquis sur le bruit tonitruant du vide qui remue, quand tu ressentiras l'équilibre te prendre et te garder sur sa balance en équilibre, un ange alors, incliné sur ton paysage, avancera vers toi pour se taire et t'attendre. Tel que nous le rêvons, et tel peut-être qu'il nous rêve, en rejoignant peut-être autour de nous le rêve de toute chose, ce nimbe de volonté, cette auréole de pensée des choses qui naissent et qui meurent, en franchissant parfois peut-être, ou en frôlant l'infime pellicule qui sépare l'éternité du temps, en pénétrant dans les cavernes ancestrales ou bien en se posant, qui le saura, sur les sommités vierges du futur, en écartelant le temps et l'espace, en fréquentant loin de nos mesures les espèces et les natures, plus intimes à nous-mêmes que notre intimité même, plus étrangers qu'un autre ciel, l'énigmatique, le précieux, le fugace incendie des rêves, parle pourtant en nous une langue autrement souveraine que la plus habile ou la plus féconde des nôtres. Mais le grand rêve doux de l'âme qui respire, aspire et se renverse au bercement des mondes, au pas mélodieux des astres sans sommeil, dans le vaste des cieux aux chevelures de soleil. La fleur de l'invisible, ici épanouie, nouée et lourde de parfums, la tête basse et la racine impérissable au-dessus du jardin des foudres. La douceur, l'espace dans l'espace et le temps dans le temps. Ah, qu'en avez-vous fait? Et quel bouquet d'enfer sous les ciseaux du jour. Le jeu de mots en rêve n'est pas un mot d'esprit. Le mot libéré joue. Se voir soi-même en rêve. S'entendre appeler. Dormir en songe. Les rêves réciproques, les rêves doubles et composés, les mensonges et leurs courses, les personnes nues, les pieds, les enfants, les blessures et le sang et tous les sangs, les appels, les requêtes, les prières, les sables, les surprises et les attentes, les paroles dites et les paroles entendues, les ridicules, les murs et les gros arbres, les œuvres inachevées, les adolescents et les vieillards, les visions du passé, l'avenir, les voiles, les nefs et les navigations, les enchaînements et les oracles, les obstacles et les impossibilités, les lumières, les couleurs, la vie des ombres, l'éloquence des températures, les rêves, tous les rêves divers et variés. On devrait dire la profondeur du rêve, non la profondeur du sommeil. On dort étendu, on rêve vertical. Faites-vous nuit, couchez vos animaux. Ce sera pire encore si vous croyez régner sur eux par la terreur ou derrière les grilles de votre raison. Aucun homme n'a jamais su s'abriter du rêve de ses fauves, et nul n'aura le front de refuser un enchantement au rêve de ses papillons.
y a dans le ciel orageux de ce soir des blondeurs sous le gris et des tonalités si tendres, si tendrement rosées, qu'on pense à d'impossibles cuivres transparents d'une musique exquisement confidentielle. Il y a dans le gris comme une mélodie ineffable du bleu, des teintes ardoisées qui tirent sur le vert, et le vent suspendu, là-bas, à l'horizon, laisse le gris trop lourd s'écraser sur le sol et le ronger de nuit. La brume, on dit la brume, et pourtant il n'y a que le mot mensonger et cette image fausse qui devance la chose et nous brouille les yeux. Aucun brouillard n'est là qui estompe le soir. Pas de mémoire lasse où traînent des lueurs. Il n'y a rien qu'une buée, une touffeur, rien qu'un hoquet de la ténèbre et seulement un bouillon de lumière éteinte. Aussi la terre, celui qui voit, la voit comme un miroir vivant, encore hanté du rayon de ses soleils morts. Nous oublions toujours que la vie est une incarnation. Le temps fait partie de cette incarnation. Il est urgent de penser, sentir, connaître, aimer. Chaque moment de chaque jour. La vie est faite de chaque instant, et on ne sait rien de l'instant qui suit. Cette intuition devrait suffire à se mettre d'accord avec l'instant et à ne pas rêver celui qu'on vit. Mais on voit que les êtres vivants ont tendance à vivre à reculons, de façon à regarder le spectacle qui se donne derrière eux, alors que tout est frais devant. Je suis en train de faire mon apprentissage définitif, mais le travail devant est toujours aussi urgent, aussi important qu'il l'a été. Ce qui est derrière, ce sont les faits. Il n'y a plus rien à faire pour eux. Laissons les faits pourrir. Les ténèbres solaires. La nuit qui n'avait pas été plus longue qu'une nuit, ni moins vorace, mais basse et creuse et dangereuse, agitée de visions, d'annonciations et de menaces. La nuit qui n'en finissait pas d'être obscure et reclose comme une prison, sa pierre humide et les ciels qu'on ignore. La nuit qui n'avait pas cessé sa lente apocalypse d'avant la fin du monde et son secret. La nuit tombée comme une bête morte. La nuit sans casque et sans manteau, où les plus viles fièvres avaient leur congé. La nuit sur nous et sur le monde, sa glu, son poids et son venin. Salut! Depuis que les abeilles de la joie ruchent ma tête humide encore des peines anciennes, ventilent ma poitrine et nourrissent mon sang de miel très clandestin, depuis que mon regard se lave dans les aubes et regarde matin, depuis hier, ce sommeil de forêt sombre s'immobilise et même se rendort sur ses rêves mauvais aux rives de la mort, d'obscurs ruisseaux entre les nuits par où s'en vont le paysage et l'aujourd'hui, joindre les horizons, l'histoire où nous ne sommes plus. Et les herbes lunaires, et les tiges légères, et les grandes fougères, toujours cauchemardant, s'éveillent tout autour, attendant les oiseaux qui vont venir y boire. Après toutes les larmes tombées dans la prière, les deux mains jointes de demain, et l'azur.
Notre comportement à l'intérieur du temps est une absurdité, un non-sens qui se traduit par l'expression « gagner du temps ». Il faut au contraire laisser au temps le temps de faire ce qu'il a à faire. On ne peut pas penser utilement sans laisser les choses se semer, grandir, s'épanouir, se transformer. Et la métamorphose est précisément le fruit de ce contact avec la partie éternelle du temps. Voici notre temps seul et dont nul ne sait rien sinon que nous y sommes. Notre temps sans époque et peut-être sans âge. Notre temps maintenant où nous ne savons plus être et pas du tout avoir été. Ce temps privé, privé de quoi si pas de nous? Notre temps solitaire infiniment et nu comme une pierre. Où sont-on, nos poètes? Qui sont-ils? À travers lesquels on regardera plus tard la couleur de ce temps-ci. Qu'avons-nous fait nous-mêmes de notre siècle écrasant? Et quel nom porte-t-il? Qui sommes-nous, misérables, avec nos machines, nos guerres insensées et les mâchoires du progrès refermées sur nous? Qui sommes-nous, au milieu des âges de l'homme? L'esprit d'enfance est-il à jamais mort entre nos mains? Ou bien reste-t-il encore parmi nous des hommes, affreusement solitaires, qui se soient faits en solitude capables pour nous tous d'entendre encore et toujours, depuis ici et maintenant, la haute voix des frères humains, la millénaire, l'unique voix humaine qui se tient derrière les paroles et qui retentit mystérieusement chaque fois que l'homme touche à lui-même. Tantôt ouverte sur la nuit pesante et se répercutant au fond des abîmes, et tantôt déchirée de surnaturelles lueurs, cette authentique voix de l'homme qui réapparaît brusquement aux heures capitales, transperce et disperse ses langages. Avec les différents degrés et toutes les manières d'obscurité, il n'y a pas deux nuits du même grain. Un cœur qui veille le sait bien. Pas deux moments qui se ressemblent. Mais le sommeil, quel qu'il soit, d'où qu'il vienne, s'y porte et s'y confie entièrement avec la même foi, renouvelant sans défaillance son miracle en dépit du chaos des rêves, malgré le tourbillon des cauchemars, en reposant tous les poids de la pesanteur sous la loi inconnue d'une autre profondeur. Et la paix vient, et le repos se fait juste comme il convient, le débat cesse quelque part, autant de temps qu'il faut, pour ne reprendre que demain, sur de plus fraîches forces à nouveau dispose. Serait-ce parce qu'elle nous échappe que nous ne comptons pas nos nuits tout autant que nos jours? Ne serait-ce pas plutôt parce que nous ne leur échappons pas nous-mêmes et parce que nous n'en faisons pas ce que nous voulons? Ou bien serait-ce parce que nous manquons trop décidément nous-mêmes de cette foi que nous ne prenons pas refuge ouvertement, candidement,
dans le mystère de nos nuits, sans retenue et sans calcul, pour la restauration et le salut qu'elle nous apporte contre nous-mêmes. Car la nuit se penche sur nous, toujours prête à nous enseigner l'intemporel, toujours offerte à la visite. La nuit d'un noir luisant et d'une obscurité polie, impénétrable comme un éclat d'anthracite, ou d'une opacité épaisse et bientôt hermétique, indéchiffrable, ou poreuse et humide, d'une voracité silencieuse qui absorbe tout devant elle, même les bruits, les appels, ou l'écho rassurant des lointains. Ou encore est soudain d'une élasticité enchanteresse, où rebondissent les lumières et le chant des étoiles, avec une crépitation qui serait presque perceptible à l'oreille la plus obtuse. Ou peut-être parfois, diaphane comme un rideau léger, un voile aérien, où l'on devine les ondulations que dessinent des souffles réellement sensibles et vraiment respirés. La nuit. Comme un piège de mousseline où resteraient pris des zéphyrs qui ne sont peut-être pas d'ici. Comme un jeu de miroir où d'autres perspectives que les nôtres se découvrent. L'obscurité comme une musique montant et descendant ses gammes chromatiques par plaisir, esquissant de subtiles mélodies ou étalant, grandiose, l'arpège triomphal des noirs. La nuit, multipliant ses voix, s'enhardissant par d'audacieux chuchotements, à serrer ses volutes sur le silence fasciné, captivé, le souverain silence dont jamais elle ne reste captive. La nuit, comme une psalmodie, enchevêtrant ou superposant dans ses obscurités le plein chant avec le déchant qui nous rythme le temps et parfois l'élargissent ou le soulèvent un moment jusqu'à l'extrême de ses marges. La nuit, jamais la même, étale ou repliée, ronde ou plate, creuse comme un abîme, creuse comme un vallon, redoutable comme une montagne et terriblement verticale, sommet inaccessible ou tout horizontal et simple et fraternel comme un pont, comme une passerelle. La nuit, dont on vous dit bien trop souvent la neige ténébreuse, seulement parce que c'est plus facile à dire, ou les hautes parois suspendues en surplomb, qui se glacent sous le vent sombre. La nuit, je vous le dis, toujours tendue comme une main amicale ou hostile, immensément invisible et pourtant chaleureuse. Une main, je vous dis, derrière laquelle il y a une humeur, un caractère, une présence, quelqu'un. Et sa fidélité qui ne nous quitte pas. Le plus pauvre connaît, et le plus douloureux découvre où est l'entrée de sa caverne. Et je sais que les plus malheureux y sont entrés dans le pire moment, les yeux fermés, et qu'ils ont pu toucher les uns du bout des doigts, d'autres à pleine paume, la somptuosité de la laine vivante et la préciosité des soies de son habit, comme un trésor. Il n'est que d'en avoir besoin. Mais la ville ne veut pas de la nuit plus que du ciel contre lequel elle s'est remparée, et que le citadin, son prisonnier, quand même il lèverait désespérément les yeux, ne peut pas voir. Il ne connaît que l'obscurité d'une ombre brusque et d'un trou noir derrière les lumières, un antre où se tapissent les menaces, le bouge des démons, la bauge des larves infâmes, un asile de la folie et le repère obscur des crimes de la raison. Rien, jamais rien, quelles que soient les formes que puisse prendre ou qu'on puisse donner à la difformité, jamais rien d'autre que la souche morte de la négation éternellement impure, éternellement stérile, éternellement assassine, le négatif, inerte synonyme du néant. Car la nuit vraie, qui ne commence que dehors, et qui n'admet que l'espace illimité,
l'obscure nuit dont Saint Jean de la Croix a monté les degrés, la nuit majeure qu'a aimée Novalis, l'étoilée que contemplaient jadis les bergers astrologues, et notre nuit aussi, c'est toujours la même fille libre et légitime de l'infini. Jamais elle n'a été le contraire du jour. Et le royaume des ténèbres ne gagne que sur lui. La vérité, qui s'en occupe? Nous avons voyagé sur des méridiens d'ombre. Étranges pionniers, nous avons traversé d'énormes continents immobiles et sombres. Nous nous sommes halés au soleil de la mort. Oracle de la nuit, la vérité fait son chemin par les profondeurs très obscures. Exacte comme est la nuit, exacte pour l'illumination. La vérité de ce temps-ci peut être plus distante encore, mieux occultée sous l'événement. Ah, prenez garde à sa lancée, à la force de son jaillissement. L'événement et l'avenir, l'avènement sensible au pouls. À ceux dont la mémoire est plus épaisse, où les choses avec moins de substance resteront enlisées, pourront être reprises, quoique mortes cependant. À ceux dont le sang est moins lourd, il faut laisser le soin de l'anecdote, ce mensonge. Raconter. Ce sont les choses mortes qu'on peut voir revenantes, dont d'autres pourront s'émouvoir. Si fort qu'il soit frappé de ressemblance par la main droite de l'évocateur, le fantôme ne ressemble après tout qu'au cadavre. Et ce cadavre ne ressemblait plus au vivant. Chose tombée, morte dans l'apparence, que le souvenir fait revivre, et de quelle vie, celle-là. Le temps est court et le temps va. Apparition de l'image, c'est l'image de l'apparence. Et l'apparence, ce n'est pas ça. Œuvre bruyante, faite pour le bruit, ne vous y fiez pas. L'erreur contre la vérité ou bien s'écroule, ou la fait retentir, ne vous y fiez pas. Mais toi, écoute le sang fait de ta souffrance, le sang qui passe et ne passe pas. Écoute sans effroi le chant sourd des profondeurs dans la nuit de ton sang, lourd. Écoute-le. Si tu ne reviens pas, ton sang portera témoignage à la terre que tu as pris ta part de la souffrance, la part du chevalier. Il en fera confidence à la terre, et que ta mort aura pesé son poids, ton poids immesurable d'homme. Confidence à la terre, droitement, sans nul témoin plus grandiloque, dans l'évidence du secret. Et grand repos pour toi, ouvrier de la délivrance qui n'a pas été récusé. Oh, tous ces morts qui sont allés, chacun était un monde, chacun comme un soleil qui n'arrivait pas à s'éteindre. Oh, tous ces morts qui sont allés dire à la terre que nous étions là. Oh, toutes les paroles qui sont là, et les aveux, et les cris déchirants, et les promesses murmurées, les derniers mots, comme autant de racines, et les regards qui sont sortis des yeux plus vite que jamais, semences envolées. Si tu reviens, ami, il y aura longtemps à se taire. De toutes les choses humaines en deçà de la mort, la plus grave de toutes, la plus grave, difficile infiniment et qui engage, c'est, on l'a dit, le portement du témoignage. Nous sommes là pour en répondre. Nous avons mesuré notre destin sur le danger, notre vie au péril et sa taille plus grande.
l'ours, l'aigle, le loup, le sanglier, tous les oiseaux de basse et de haute cour, tous les poissons d'eau vive et d'eau morte, le frémissement des insectes de la colère, les antres, les trous, les chasses ou les patiences. Oh, le héron paratonnerre comme un doigt dans le paysage, et ma colombe exquise sous le ciel. Des milliers d'yeux divers au bout de 1000 instincts, pattes fuyardes, griffes ou serres, gueules et dents. Chacun de nous est comme une arche anatomique, le bestiaire de l'âme qu'on reconnaît à ce qu'il sent mauvais. Car jusque dans la mort, et bien après, l'ainsi soit-il, grouillent encore, rongent et rampent nos animaux. Un après l'autre, lentement, ils se pourrissent, oui, même les vers, les helminthes, et à chacun son goût comme ils avaient chacun son cri, son grognement, son bond ou sa démarche. Il y va de la vie ainsi qu'au gouffre vont les eaux, de la vie fraîche et jamais achevée, jamais crainte, jamais tranchée mieux que ne l'est un fleuve par l'épée, un fleuve obstinément que sa force reforme, force toujours, et qui s'écoule. Il y va de la vie inépuisablement. Il y va de la vie comme une hémorragie dont nulle ligature ne retient le bon lourd, plus aucun soin sur ce sang fou qui ne veut pas finir. Il y va de la vie comme en une agonie, toute la vie d'un homme passe par le trou, défile, s'effile, disparaît des yeux, même de l'agonisant. Ces sueurs qui seront enfin toute l'histoire. Mourir pour ne pas mourir. Il y va de la vie de ne pas se risquer tout entier à sa mort. Les étoiles du sang qui ne cessent de luire nous montaient à la tête, l'auréolée brandissait comme un cri leur constellation bizarre. Les étoiles du sang qui mènent jusque dans notre bout leur ballet enchanteur et l'incantatoire oraison de l'amour. Il y va de la vie de ne pas accepter sans risque de mourir, aujourd'hui à 20 ans, et nu comme l'étoile. Mourir de cette mort vieille et lente comme l'arche d'un pont. Mort à mort, nous faisons l'agonie de ce monde aimé, haï sur nous, l'agonie dérimante et livide sous son râle, où se débandent affreusement les siècles de l'histoire. Mort à mort, nous faisons l'agonie de ce monde contemporaine déplorable des naissances d'un monde, à nous, l'amour candide de demain. Mort à mort, nous bâtissons. Mais il y va de la vie. Ceux qui se tiennent à l'aujourd'hui y cramponnent leur bassesse, se prennent encore à ces replis. Mort à mort, nous les avons pleurés. Ils sont indignes de pardon. Les vivants d'aujourd'hui, qui ne nous aiment pas, signalent leur misère ainsi qu'une gloire fétide à la compassion des temps les plus lointains. Le foulon de la mort a fait de nous une liqueur et bientôt une source. Un silence hurleur battait contre les portes. Un orage terrible, un orage muet. À l'intérieur, on se taisait. Il était impossible de ne pas savoir. On se tenait tapi. Qui donc aurait osé ouvrir? Plongé dans ce malheur sans masque, sans visage, qui courait librement, et son escorte de dommages toujours plus empoisonnée, par les rues et par les chemins ouverts dans notre monde à la circulation de l'horreur, invisible et sans fin, à pas précipités et nus, qui s'avance sur nous sans faillir, sans faiblir. Les 1000 pieds de la honte et les immondes tourbillons des insectes de la pourriture. Les grandes ondes de la mort,
les vagues plus abruptes, les ondelettes et les friselies, les grands remous et les petits tenaient l'espace. Eux seuls. Et c'est la contagion. Un silence hurleur et gémissant maintient le monde sous son galop. Un silence qui n'est point d'ici. Monstre étranger libéré des recoins les plus ignobles de l'histoire, remonté des cavernes les pires, issu des trous les plus obscurs et les plus reculés de ces abîmes de l'espace dont nul explorateur, nulle imagination, nulle prière, nul épouvantement jamais ne s'approcha. Un silence comme est celui dont prospère et se multiplie la peste noire au repli de sa contagion. Un silence, son frère aîné. Et l'on ne mourrait pas encore, ou si peu. Autrefois, cela semblait tout simple, et chaque peur avait son domicile et son moment. La mort, un pain quotidien, à chacun sa mesure. Le rangement des sépultures était si apaisant. Mais aujourd'hui, le germe est là, avec l'air qu'on respire. La mort trop grande pour chacun, beaucoup trop grande ouverte, où des millions de nous vont aller s'engloutir sans nul apaisement, que l'amoncellement de millions de cadavres ne pourra pas combler. Et l'on se sent soudain le locataire illégitime de sa propre vie, le bâtisseur incohérent d'un destin qui n'est pas le nôtre, le territoire d'un autre empire. On est au fond de soi, tapis, attentif, et n'osant pas sortir. Un quelque chose de sauvage avec nous veille et dort. Sauvagerie inexplicable dont la santé nous fait peur, à laquelle, déjà, on ne sait plus se fier, et qui s'effraie horriblement, sans nous. Retenus, embrassés dans les lianes arborescentes des patiences inexcusables, des prudences sans pardon, des vertus dont la sève est poison. La sève fade, le sang maussade, d'où le sel est parti. C'est aujourd'hui. Mais demain, quand les écluses seront ouvertes, quand la marée soudaine s'enflera, montera, tellement crainte et tellement attendue, la marée de l'immonde envahissant le monde, quand la marée, et depuis si longtemps retenue, soudain nous submergera, qui serons-nous dans la tourmente, et qui donc nous y connaîtra? Toutes les portes enfoncées et les lieux les plus secrets, les mieux cachés, les plus discrets, les mieux aimés, visités et revisités, et puis abandonnés par la souillure, ainsi qu'une sinistre épave, quand la mer, avec ses fureurs, lentement se retire. Combien chaque homme est exactement seul? Nul ne saura le dire, ni comment s'alimente en lui le désespoir ou l'espoir. Et les vents de la peur qui soufflent des lieux bas, maintenant s'en éloignent. Les miasmes et les lourdeurs qu'ils traînaient après eux, abandonnés soudain, sont retombés de tout leur poids de pierres venimeuses, aérolites de la tristesse, météores éteints.
Même les vents de la peur sont enlevés par l'épouvantement. Fuyards inexplicables qui gagnent les hauteurs et les ciels incendiés des gels les moins imaginables où se fixent les signes. Les ciels de la colère. Ces ciels inapaisables à jamais qui voyagent entre les étoiles. La mort en bas. La mort est une contagion où toute vie incline et se plaît effroyablement, où toute vie se baigne et fleurit odieusement les fleurs sournoises du terrible, portant l'insigne meurtrissure et le grand sceau muet. Ambassadrice des satans qui s'écœurent devant chaque nouvelle offrande et se détournent sans passer, qui ne se laisse pas séduire, et faisant fi de toutes les blessures, majordome sans voix, d'un geste plein d'emphase qui introduit son monde inépuisablement. La mort. La mort qui n'est le compagnon de plus personne, la chevalière d'aucun combat et l'honneur d'aucun nom. La mort est son haleine que hantent les abîmes. La mort qui a cessé d'être innocente et qu'aucune innocence désormais n'apaise. Universelle flétrissure. La mort comme une contagion, comme une maladie honteuse, dont les mourants ne se rachètent pas. Mémoire d'homme. L'homme qui en revient n'est pas un revenant, c'est un homme. Et il dit, nous avons eu un cauchemar, nous avons fait une vision. Le présent prophétise, mais il est seul infiniment comme sont les prophètes. Il a besoin de nous, tellement. Le destin qui passait nous avait pris pour cible. Pas un de nous qui l'eût manqué. Nous étions devinés de pleine connivence. Or, personne ne sait penser ce temps, et il va comme un fou. Homme, le laisserons-nous? Le laisserons-nous seul? Il y a tout à dire maintenant. Et puis, c'est notre temps. Qui le dira? L'eau claire de ma mémoire où tant de souvenirs ont sombré. Profonde et claire, creusée par l'épreuve, purifiée par l'épreuve. Hier, il y avait encore quelques épaves sur les bords, quelques formes indistinctes dans les profondeurs, derniers vestiges, signes suggestifs, à peine qu'il faut presque même inventer. Le reste, c'est-à-dire tout, les catastrophes qui ont dépassé les paroles, les flammes, les neiges, les douleurs, les angoisses, les peurs, les pierres, les blessures, tout ce qui est arrivé, l'incompris et le compris à peine, l'incandescent et le sombre de ce temps d'apocalypse où rien ne se pouvait deviner, où l'on ne pouvait seulement que souffrir, ce temps que la douleur, dans un déchirement de tout l'être, reconnaissait aveuglément au passage. Tout a sombré. Nulle aventure ici. Tout ce qui est arrivé était si manifestement trop chargé et si lourd. Tout a sombré, sans laisser même une image, même un nuage, même un remous dans cette eau claire de souvenirs, dans cette eau calme de la pureté,
grand miroir. Tout a sombré à pic au fond de la mémoire, d'abord emplie d'un long cri, devenue elle-même une immense clameur comme la mer démente, puis apaisée comme la mer, puis revenue ensuite sur ses bords. C'est l'histoire de l'aujourd'hui à laquelle, si vierge derrière les apparences, personne encore n'a pensé, et pas même qu'elle était un mystère. Un blanc mystère de silence étrangement retenu sous le fracas des bruits échappés de partout. Je sais maintenant que je ne sais plus. Tel est le point initial, la première des majuscules qu'il va falloir apprendre à épeler. Nous avons dépassé le seuil de l'Apocalypse et, à mon avis, on se trompe lorsqu'on veut regarder ou lire l'Apocalypse comme une prophétie. En réalité, on devrait la lire et la comprendre comme une histoire vécue, déjà passée en partie, et au fond de laquelle nous sommes charnellement engagés. C'est ce qui se passe tous les jours. Elle est plus qu'à nos portes, elle est entrée dans notre vie. Nous sommes en train de la vivre, absolument. On néglige toutes les questions spirituelles pour s'occuper de choses tout à fait accessoires, extérieures, qui n'engagent pas le profond de l'existence. Et en fait, nous sommes engagés dans la fin du monde. Tout le monde le sait, seulement tout le monde a peur d'y penser. Alors on pense à autre chose. Mais il est important de penser à une chose comme celle-là, à mon avis, enfin, d'y réfléchir, de s'y préparer, d'essayer de sauver les valeurs. Un poète, c'est quelqu'un qui essaie de mettre dans un monde devenu affreusement laid, horriblement égoïste, dur, méchant, un peu de tendresse, un peu de beauté, et surtout dans un monde qui est totalement voué au mensonge, possédé par la loi du mensonge, un peu de vérité. Une vérité qui dure, qui commence au ras de la terre et qui va jusqu'au ciel, et qui reste. Tu étais un enfant, et tu voyais bouger comme une ombre dans l'ombre, ô pauvre cœur en épouvante. Mais quel homme à présent serais-tu si ce n'était avec le même effroi pour voir parfois dans la lumière bouger une lumière qui te force à prier. Enfant de ta nouvelle enfance et de l'éternité. On a besoin d'autre chose et d'autres vérités que les seules exactitudes, lesquelles ne sont rien que d'inutiles et exténuantes et très imbéciles constatations. Constater n'est pas voir quand le regard veut et voit plus loin. Regarder même n'est pas voir. Ferme les yeux et tu verras. Quand voici venir l'heure, la voici. Elle est déjà venue et le temps qui la marque est toujours en retard d'un temps, sur le temps qu'elle apporte. On a beau faire, et le moment qui vient, il est déjà venu quand on entend son pas. Le monde est ainsi fait, le présent, l'immédiat, nul ne l'a jamais vu ici-bas que de dos, comme on ne voit dans un miroir rien qui n'y soit déjà. Les hommes passent dans des temps qui demeurent. Voici le temps et voici l'homme. Il va passer, il passe, il a passé.
Le temps est toujours là où l'homme demeure. Il a passé, il passe, il va passer. Les temps passés ne sont que les temps faits par les hommes. Le temps où ils font ces temps est toujours là, immuablement prophétique. Avez-vous mesuré assez le temps et tout l'espace en mettant côte à côte infiniment nos morts? L'homme, unique mesure de l'homme, est tant de fois posé. Sur la terre et sous la terre, et sur nos cœurs et sous nos cœurs, le poids terrible des gisants. Le triste mètre minuscule employé sans usure à la mesure indéchiffrable du grand gisement. Jeté à fond perdu, soudain de notre temps écartelé de folie. Précipité furieusement aux confins de l'innombrable. Posé et reposé infatigablement sous les astres de notre ciel trop patient d'éternité. Sous notre ciel où cependant gémit un reproche innombrable, où se suspend pour nous glacé, mystérieux, menaçant et sévère, le geste qui commence la seule leçon. Astres terribles toujours là, qui n'ont pas reculé d'horreur. Eux qui pourtant connaissaient l'heure et le moment et le lieu. Animaux bondissants qui n'ont jamais cessé de bousculer l'espace de leur jeu ravageur ni de paître paisiblement les champs de l'étendue. Avons-nous mesuré assez le temps et tout l'espace en mettant côte à côte infiniment nos morts? Ou bien faut-il encore pour vous distraire de nouvelles batailles pour mourir et de nouveaux sacrifices humains? Nos bien-aimés gisants et le silence un peu intimidé qui nous habite, prêts à bondir pourtant, où ils nous ont laissés seuls et sans peur désormais, sans peur et à jamais devant le silence sonore et dangereux des cris et des rumeurs de leur peine. Ce monde aride s'est gonflé de plaintes comme un bourgeon de sève, s'est nourri de gémissements. Puis il éclate et se déploie. Hélas, sa tendre feuille unique au vent de la douleur, toute fripée encore de jeunesse, on ne la connaît pas. On ne sait plus la reconnaître. Ces rides de sa jeune enfance, on les croirait une géographie étrange, la map-monde d'un sommeil que le rêve emporte. Et c'est la deuxième saison. Ce monde effrayé d'être monde et qui recule devant nous, quand nous voici prophétisant, chaque parole appuyée par un mort. Hélas, ils sont tombés, mais à côté des tombeaux, par milliers, par millions sur la terre, comme une pluie qui ferait rage et pendant des années sur l'identique paysage. Ils sont tombés. Toute une humanité sanglote des cadavres.
ils sont tombés sur notre terre. Ce n'est pas d'eux dont l'Écriture dira jamais qu'ils furent des sépulcres blanchis. En colonne de solitude, ils sont allés droit dans la mort, sa verticale et son aplomb vertigineux de Pentecôte noire. Langue de feu, flamme obscure, ils sont tombés comme une pluie si large et si colère qu'elle écrase sous elle, tel ferait un destin, le monde et tous ses vents contraires. Comme une pluie d'éternité très abrupte sur l'âge. Et le silence ouvert de son long froissement qui ne se tait jamais plus que le mot silence, et qui jamais ne s'exaspère, dont les larmes que nous versons ne sont que la misère ou l'image dernière, le dernier sceau. C'est le temps des prophètes. Le temps unique, c'est demain. Nos larmes et nos morts ont lavé notre ciel de toutes ses haleines. Aucun vol ne l'a visité.